Кетюкенен эфирге сонуннар студияга Татьяна Филиппова. Кыһыңы сол арылла лигине уңор береке тетеер сопардары серетерүлэ салганар. Бүгүн Жукускай корат административный хамыгыята ГИМ сотрудниктара, она ГИБДД инспектордара көк кону аннынан рейдага тагыстылар. Тустағы үләхеттер әтелдерінен білігін мұз қалыңы ұшастықтырынан арастығар. Сұрық сірінен 10-да сантиметрге тейбет. Оның мұз тұра әлігіне аянныр серәқті қонна бабулақ. Жатай төқтір қайысқатынан мұғы алжатар суытына арыллақ паром сылжарын сәтенне 30 күнігердері ұхаппыттарын үрдінен соппардар бәйлерін онна пассажирдарын олықтырын тұғынан сана баққа үрхі туыру тұралар. Гейлерка таксовут, а блин, музыка таксовка не умеет масштабно. Скотин блин, муз тронули на инауто подарка на граждан устельбестин чадле, на ЕП гербетен обиженгерле, юрлицого обинмилюнгерле штраф. Кин корака кирибу тарыбыгыны бери салганар. Брастар бәлетелерінен жыгнағын көрдіруйте Жокускайга өстеда улахан. Сорох жонга кириб устуктут кирер. Маныха ғырыттан вакцина рекомелігар кықтақ тен етелер. Бастыки нөмірдәк поликлиникаға кирибу тарыбыгыны үлі күндергер тұраралар. Өрбілерге әбей пунларға тиен ылы қасып. Бүгін күннаға кирип отары вакцинаны бастыки нөмірдәк поликлиникаға 211 201 ақсыз, 204, 305 бір кабинеттарға ағыстан кейі ағысқа дері кәлін оңыттару құтын сөп. Сұрыттарыда соқ оңыруққа сөп, әбетер сұрыттаран баран біременен кере қатын сөп. Әбейтін бастықы нөмірдің поликлиника филиалығар ғасырда 9-тан кейі 6-ға дері, онына государственный сырқа дейтігер кейі 6-тан 9-ға дері вакцина ұлғатын түсіп. Нюрба коратыгар үлелер жекергенге онына оғыларға көмені оңырар ұлыстар кәрдаларынағы келім кейін бұйыл хүрбе бесылағы үбілеуін білетер. Терілте бүгін өтін ұлыстағы ұстар бөліқпіт білісті. Нюрбатағы жекергенге онына оғыларға көмен оңырар ұлыстар кәрдаларынағы келім кейін тұхынчы 909-ан 6 сыллаққа. Куағанды кестер онына саңарар оғылары чөлігер түхерер кейін бұхытнан ағылды бұда. Сүйірбе 5 сылы хигар терілді үгіз улар еңі тілерейіне ахан. Оңырар өңетін қайысқаты бала еме кәнген, бүлі үсін нүн жекергеттерігер көмені оңырар кейін болла. Бүгінгі күнге бейхонсетті штаттақ улахан терілді боланалар оғыт. Медицинский, социальный медицинский услугалары тағынан государственный стандарт бұхытынан өссі әлбәк 12 социальный услуганы оңырабыт. Ол итеппетін күрдік социальный медицинский, социальный педагогический, социальный психологический, бытовой. Хеті күрдік әлбәк услугалар балылар, өңілер. Онтан ол оны оңырар, өңіні оңырар специалистер бет әме профессиональный стандарт үйдебілің бұғытынан бары анал үйрақтақ, үрдік категориялақ үйеттер үлілі жалдар. Кейінгі ұраты дұробиялақ оғылар келін үрдік тағымнақ специалистер дейін күн нәті жарықтан алылар. Қырашағанлар дұробияларын жөрігер түйерерге бары ұслобия тәрілден тұрар. Тәрілді атығары иылларын құрдық, бейір иккер көрінгінен болбаққа келімнік реабилитацияна ағылар. Бұманны баланы ола ұчуге үлеттіріл үлеліллер дияқпен бағарауын ғашылдік. Қаз бейді дөғанышы бәдіүйері көті көрсөрлер, ола ұчу специалистер жарықтан алылар, ола құбарды индивидуалына қолы ұруға тұғыттан баратыттан көрілілер. Именно онна біле туынан, специальны біле туы программанын ең барды болар, білден тұра. Оны де маннары болбақ көті көріттірінен қолы ұрғы жабытын реабилитацияңын. Оның ғым бір қолуанды көрдіғы маның ғым бір қақтыңға үшін бағай олақ. Хөбілі бит, оғымды хөбілі бір. Сүйірбе 5 сыл ұстатан Нюрбатағы жекергенге онында оғыларға көмен оңырар ұлыстар кірділерінағы кәлім кейін үгіз жекергенге көмелісті. Кейін жекерген оғы чөл тұруқтағы боларғар. Үләтін сүрінден сүнкен солталақ қылатын келдірер. Роман Сайвинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сақатыр бейінеті, Нюрба. Кемпендәйі туғын арас қайысқанан сайынлары үлете күйіске барар. Сатуртағыта асқа тұттулар туыс оңғылан тақсығыта. Аны бүкіннерге сұнтар ұхыянығар туыс қостыра арылынылар. Ол туғынан сихілі сұнтардағы корреспондент Мария Габлянова білгенірір. Тұйыс кейін олғыры қырачанлар санағдықтың айы мұрағы барыр күйіқтіра соқ. Маныққа сұнтарға кемпендәйі туғынан таңылан оңғылығы туыс қостыра. Нүргіғын оңна солнышқы ұхыянығарға арылынылар.
Алексей Игнатьев идеетнен, он улуз жалтатын үбілейнен олыққы кидді. Любой курортка, санаторика, тынучыл этаға один из самых популярных видов лечения. Бұл опыт Россия передовой регионерге, Татарстан, Москва, Кудыгедерге, кенгін тарғамыты, Башқартастан, Кемерова деген. Он оғылан бейгенді қалсыға. Бұл қосқы бір сеанс үз күн морағы сылжыбыды сол бер. Галогенератор ден тәрет көметінен кембендай туға үлджірен бұл болан тақсан оғы дыңыр органығыр дұробедігір туғалақ. Оғылыр бұл қосқы ұлы сөбілен сылжалар, арағы ойулан жарығыран алылжалар. Бұл қосқы тұз бар, дыңыр үчей байы. Бұл қай тұз. Нюргун уян моранна куяр боллагана, солнышко уян котуго артика тиемелек. Тус кого тухата ого элбек, букини ого дробиятин бигор кетерго рондук тухтах тухалак, манна хеджиб тоголар ори билари тухта тингалар нан тухтаргар, тинар варганаргар ари тухтах кехлиле оголар, висастартан хаглан хеджихтара, уанна манна процедура лихтара. Кемпендайда ту сабота жугаханан бұланы аны сируыстыра өрек сайды тәрттетер оңықтақ, онна кемпендай ұйанығыр туыс қоғын белі оңықтақ. Ол кенне атын ұлыстарынан сақастыр номно кейлі тұралар. Мен дағаны қырачан, балыстар бұн, браттар бұн күтті туыс қоғығар кәккеліғе олырымын, дұрубе бұн бұғыр көттім, онна тұынар орғамын растадым. Мария Кабелян Орда Месергев, Саха Телвенті, Сунтар. Бұсылғы сақа кейінеті үйрі кәңен қағаңғытағырды әлбәқ үйбі қаршыны келдерділер. Барта бейхан 6 миллионтен тақсы сол көбай қонылы бұд. Аспыт сылға 6 кейіне көстіпет боллағына бұйыл 12 саңа қартығына тақсан 100-ағығын 4 түхінші кейіне ұлақан экран енігер түмет артта. Бұ жыл бір бәле түгенінен Россия прокатығыр тұғын дарқан кейіне тақсыты болар. Әхіл 10-тан тақсы кейіне сетен фотон күйік экранға көстері боланынар. Сақа сірігер Якутия технопарка тәрелдебіті бұйыл 10 сылы болар. Білген технопарка Сколково фонда регионағы операторынан білдер. Онна дойду 10-12 егер егер паркалардан бейдестерінен болар. Соның қайсқалақ тәрелді сетихилері онна бұланыра келер сюжетка. Оғылар дерт бөтчімінен олырын саңаттан саңаны аян толкуйдан тахарарға күхалалар. Айти осколаға 600 өрінәтші ұруық кәдіне итеніне кәтіқтен жарықтанар. Компьютерні оңылары оны дәне анимация ұрғыйдары ойылуылар. Ары өскөтін Якутия технопарка резидені болбатағын болар. Оғылары маңдық ұғыярым Сарбақ ден Жолстан Осипов кепсир. Табығыстақ условия ұтчаты аныңы сүйрәңе сірдерге әлбәғі бұхарар. Технопарк Якутия бәтін резидентерігер чапсетелі бет тоқтар бері, помещениялар бері арендаға. Оны күттәрі компьютерні техниканы, онына мебелі. Бұ тоқ барта басқа дейхіп, инфраструктура, электричество, интернет, онына ауыр басқа бұл помещениялар бітін сұйын берілдер. Якутия технопарка резиденлері арас аныңы технологияны келлеріге үлелері сылтан сыл кенгейір. Информационай немалар агро-биомедицина, туту, транспорт, энергияны кемшілерге суылы ехи оңыруға сонын тәрелілер. Маңнық сәргек сананы бірайығы кей соғдығын өйгер бұғары сұрыттағына сидеті суық болар. Онтан куалан ұрттаққа, үлжіріттаққа тәнейер, тұпсанихер. Технопарк Якутия бар болуын кенеттен бейі жонлар түмсәрф мәселерін бар болуға де. Бұ тұстынан директорлар жонлар көбірге мұсталар, бейі болуына бұ технопаркаға мұстабыды. Олен бұрды бір сірге мұстар сірбет бар болуында үшіғай бағай. Бәбі өтеген кедік поддержкала ғамыд, көмілі өміт түмсәрмет өлі рейхи де бұды. Білігін Якутия технопаркаға сүйіз бейі нағыз резидент кейінненер. Бұсыл бастықаң арғар 6-10 миллион сумалақ тастан үбікілдерін 334 кейіне үліғал бұттар. Ондың резиденттер уапсай барыстыра бұдырыңғы тағар 2 бүк ұлаатан 729 миллионге тейіп біт. Бұл оң ғылы егер көк қыр командаттан алық кеме қады, кемден тірігі әвәд, кемді білбәд, көдік ғаяуадыңнан білейін ұржы Арсия егер білдер отыр селам ұлып бұд. Білейін бігі үлігітті өтін ол Москваға білдер, Владивостокқа үйін мероприятия бардақына ол сақала көлілер бардың көйелары ол өлін. Постоянно ол бұрақ қақатылынығы конкурстығы айтеттіғы ғаразы бігідің ғаланыңдар президентлеріне қайғылар.
Уансыллах үлеттен тирақтенен Игутия технопарка аны улыстарға айти кейнлери арьерға турнар. Онта Никитығынша сүйбет өтсілға, Уғылен уақырыққа инники кәккеға тағыстағына улыхан кампанияларға үрдік технологиялақ оңығықтары тиердеға. Екатерина Мосова, Дмитрий Тымыров, Григорий Хлопков, Чапускай. Хеттис народтар иккердларынағы Азия оғылыры спортивной ойнуыны Дубайга Азия Олимпийске сүйбетін Генеральный Ассамблеетгар білгенірділер. Саха делегацията Азия ойнуыларын департаменын онна кытачыларын кытты көрсісті. Бәдің спортивной күрәқтігіге ол онна кыз тәңе кыттыытын. Тулалыр әйгеға қарыстабыллағы сығыны. Онна кытачылар бәлемі әрде сағылыларын туғынан кепсеттілер. Азия оғылыры ойну әхил сайын Владивостокка болуға. Таланна хоғылыр көрдүр үхіз үйрәқтәйін экспедицията тымны әргімтетігер қоту өймекен ұлығығар барын кәлі. Ол тұғынан Бағалай Пасиеліске бәлемне әбіт. Материалыттан білсін. Наука, искусство, онна спорт қайысқалары өр 15 кейлік үлелер бәлік мұз нерінан томтырынан сәдзе салата өймекен үшігей сұрдыннақ сәлейнелерін оғылырын ұчуталлары тренердері кітті көрсізелеті Таланна оғылыр көрдән бұлуға үлеләті. Математикаға, физикаға, олимпиадалар болулар, музыкаға, балетке, онна спорт арас көріңдерігер әлбе оғыны тұргутан көрділер еттілер. Таланна оғылар бағалы. Я считаю, что данный проект очень нужен и важен, потому что у нас республика очень большая, что не каждый может выехать даже в город Якутск. И поэтому вот комплексная такая рабочая экспедиция прежде всего помогает в работе наших муниципальных образований. Ханна дағаны ол егер түйерін жылқата месетігер өлелігіздер бейділен жонтон қадырдартан кенелер түйі бірін үйләқтік әпетін әстәқтік өлеліліліліліттен тұтылықта. Өлейін әбірін мен білейін әлбіқ бәйім көрім, әлбіқ ұлып ұтылым жарыққа. Әлбіқ неманы тұттуым білейін, бұманны көрбіт, немалар бұл, әбі екелерін. Неманы мастер-класстар осайынан әлбіқті. Келелері, баралары бұл нашой болады. Олимпийский резерв школылар бұтыр, оғылыры талық тақ бұттен келбіп бет. Бұл бұра бұл өсінері құрдық қарақ, қотығы ұлыс оғылыры. Олимпийский резерв школылады көртейін өрінелері. Келелерге даңы, бейеқа даңы наға жүрек болады. Өрәқтәйін экспедициятын үлетін түмігінен өмекен ұлығығыр жоғырда оғылыры күтті үліға қамсағын тақсырығыр көқтір өз кәселенділер. Бағалай Пасиелскай, Саха телевидениеті, өмекен Джакускай. Әтенге болың, күрсеққа дере.